Alhamdulillahi munshil khalqi min adami Thumma salatu ala al-mukhtari fil qidami Maulaya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi Amin tadhakuri jiranim bidhi salami Majajtada manjara mimok latim bidami Amhabatir rihu min tilqa ikadimatin wa awmadhal barku fi dhalma'i min idami Amhabatir rihu min tilqa ikadimatin wa awmadhal barku fi dhalma'i min idami Fama li'ainayka in qultak fufahamata wa ma liqalbika in qultas tafiq yahimi maula Ya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwa limuqtahami Ya Rabbi bil Mustafa Baligh maqasidana Waghfir lana ma madha Ya wasi'al karami Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna
innaka antas samiul alim. Allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amman nau'usani minal fawaidi. Wa amman nau'u anapun utawi macem asani kang kaping pindho minal fawaidi kang tetep saking pira-pira faedah. Wa huwa utawi nau'usani iku ma perkara yarji'u kang bali apa ma ilal karomati maring pira-pira kemuliaan. Faminha iku setengah saking karomah. Wad'ul birkati utawi barokati ya, utawi nyeleh barokah fito'ami ing dalem panganan wa nahwihi lan sepadane to'am. Hadza yaksuru sehingga akeh obal qalilu kang sedidik wa yakfi lan nyukupi obal yasiru panganan kang sedidik. Wa hadza utawi iki barokah wad'ul barokah fit ta'am iku musyahadatun kang den tingali utawa kang den tingalaken li auliyaihi kedue biro-biro kekasih Allah subhanahu wa ta'ala kathiron kelawan akeh, termasuk bagian faedahnya zikir yang kedua adalah barokahnya makanan, keberkahan makanan dan semisalnya, ya meliputi pakaian, tempat tinggal, kendaraan dan lain sebagainya. Sehingga karena barokah makanan yang sedikit misalnya itu menjadi banyak, makanan yang sedikit menjadi cukup untuk orang banyak. Nah, hal-hal yang semacam ini bisa dibuktikan atau bisa dilihat terjadi pada wali-walinya Allah subhanahu wa ta'ala, dan itu banyak. Wa minha iku setengah saking fawaid taisiru dananiro. Taisiru dananiro utawi gampangaken pira-pira dinar. Audarohima utawa pira-pira dirham. Au kulaihima utawa karu-karune dananir audarohim. Au ghairu dalika utawa liyane mengkono-mengkono taisiru dananir audarohim. Mimma kang mimma nyatane perkara tada'u kang ngaku-ngaku. Tada'u ngono apa? Tada'u ngono ya, mimma saking perkara
tad'u tad'u kang narik ilaihi maring ma apa al hajatu hajat apa al hajatu hajat. Wa qad kana teman-teman ono sapa ba'dul masyayikhi sebagiane pira-pira guru fi awali amrihi ing dalem kawitane perkarane ba'du iku harroron tukang nenun sutra. Fada'adzara nuli dadi angel alaihi ing ngatasé ba'dul masyayikh apa syughlun ketungkul kesibukan apa syughlul hararati kesibukan nenun utawa kesibukan apa jenenge mengrajin sutra. Ta'adzuron kelawan kangelan syar'iyan kang bangsa syar'i. Bagana nuli ana sapa ba'du iku idza qada ing dalem nalikane nekani sapa ba'du wadifata dzikrihi ing kegiatan ajeke zikire ba'du yarfa'u mongko ngangkat sapa ba'du ra'sahu ing sirai ba'du fayajidu nuli nemu sapa ba'du fi khujrihi ing dalem kamare ba'du nemu dirhaman ing dirham yastari kang tuku sapa ba'du bihi kelawan dirham kuta dzalikal yaumi ing panganan ing dalem mengkono-mengkono dina ing dalem mengkono-mengkono dina. Di antara kemudahan atau di antara faedah zikir yang berbentuk kekeramatan itu adalah kemudahan memperoleh uang atau memperoleh selain uang dari berbagai barang yang dibutuhkan dalam kehidupan sehari-hari. Misalnya diceritakan sebagian masyayikh mula-mula ia bekerja sebagai penjual sutra atau pengrajin sutra. Kemudian usaha sutra itu sulit dijalankan secara syar'i. Sulit dijalankan secara syar'i itu ya mungkin misalnya begini. Kalau saya jualan misalnya menyebabkan sulitnya melakukan kegiatan-kegiatan atau perintah-perintah syara. Atau sebab melakukan pekerjaan itu dia akan mengalami kesulitan melakukan perintah, kesulitan menjauhi larangan. Misalnya begitu misalnya. Lalu ketika ia melaksanakan wadifah dzikirnya dengan sungguh-sungguh, ternyata ia menemukan uang di pangkuannya atau di balik sajadahnya, yang kemudian uang itu cukup untuk ia gunakan membeli makanan yang dibutuhkan pada hari itu. Jadi banyak ya cerita-cerita semacam ini itu terjadi pada wali-wali yang diceritakan dalam kitab-kitab tasawuf itu banyak yang mengalami begitu. Jadi orang-orang yang sudah di makom tajrid, dia tidak melakukan usaha apapun untuk memperoleh uang, tidak melakukan usaha apapun untuk mencari makanan dan pakaian, tapi ternyata uang, pakaian, dan makanan minuman itu datang. Seperti yang diceritakan dalam Quran itu, Sayyidah Maryam, ibunda daripada Nabi Isa alaihissalam, itu tidak pernah keluar dari tempat sholatnya, di mihrabnya. Selalu zikir wirid di situ terus. Kalau waktunya makan, turun manna wassalwa, turun dari langit ya. Turun dari langit.
Nah ini adalah termasuk kekeramatan yang muncul karena istiqomahnya zikir. Tapi kita tidak boleh kemudian apa-apa atau keramat-keramat itu tidak boleh kita jadikan sebuah tujuan daripada wirid dan zikir itu. Karena itu kalau dibahas dalam kitab hikam itu namanya aghyar. Aghyar itu artinya selain Allah. Nah kalau kita wiridan tujuannya untuk mencari agar mendapat uang jatuh dari langit, dapat makanan jatuh dari langit, itu namanya zikirnya tidak lillah, tapi lil aghyar atau li ghairihi, li ghairillah. Itu ndak boleh, ndak boleh. Wa nukila lan den nukil ani Syekh Abi Abdillah At-Tawudi annahu saat temene Abi Abdillah At-Tawudi iku ihtaja butuh sapa Abi Abdillah kiswatan ing pakaian li auladihi kedue pira-pira anake Abi Abdillah wa zaujatihi lan bojone Abi Abdillah. Seperti dikutip ya, namanya Abu Abdillah At-Tawudi itu satu hari membutuhkan pakaian untuk anak-anaknya, membutuhkan pakaian untuk istrinya. Wa kana lan ana sapa Abi Abdillah iku kasirul auladi wong kang akeh anake. Sementara anaknya itu banyak. Fastara nuli tuku sapa Abi Abdillah sikotan ing sepotong kain ngono. Sukotan ing sepotong kain. Wa dhahaba lan budal sapa Abi Abdillah biha kelawan gawa sukoh ilal khayati maring tukang jahit. Wa ata lan maringaken sapa Abi Abdillah hu ing khayat tarafaha ing pucuke sukoh al wahida kang siji. Wa amsaka lan ngeker sapa Abi Abdillah tahtahu ing dalem ngisore Abi Abdillah at-tarafa ing pucuk al-akhara kang liya. Jadi kemudian beli sepotong kain itu ia bawa ke tukang jahit. Ia berikan pucuk memberikan satu ujung kain itu, kemudian ujung yang lainnya tetap dia pegang. Lalu ditarik ya. Jadi ujung kain yang sana dipegang oleh penjahit, yang ujung lainnya dipegang oleh Abi Abdillah. Fatola nuli fatola wa atawa apa iki wa amsaka tahta alfa faja'ala nulin dadekaken sapa al khayatu tukang jahit iku yajdabu narik sapa khayat ha ing sukah wa yafsulu lan misah sapa khayat minha saking sukah syai'an ing suwiji-wiji ba'da syai'in ing dalem sause suwiji-wiji. Kemudian setelah ditarik ujung sana oleh penjahit, tarik ujung sini oleh Abi Abdillah, kemudian tukang jahit itu memotongnya sedikit demi sedikit sampai
akhirnya menjadi baju. Akhirnya menjadi baju. Wa hatta sana'a sehingga gawe sapa khayyat aswaban ing pira-pira pakaian. Uddatan hatta iddatan ing wilangan. Iddatan tashhadu tashhadu kono apa ku jenenge tashhadu ini tashhadu al-adata la yakunu min syuqatin wahidin. Kok gak jelas gini. Wa dhahaba tashhadu nyaksani tashhadu den tinga tushhadu apa al-adatu kebiasaan bi anna dzalika kelan sak temene mengkono aswab iku layakunu ora ana iku min syuqqatin saking sepotong kain wahidatin kang siji. Fatala nuli suwe apa dzalika mengkono hatta sonaa aswaban alal khayati ing atase tukang jahit. Ini berlangsung ya, kejadian seperti ini itu membuat kejadian wong satu potong kain ternyata setelah dipotong kok jadi banyak bajunya. Padahal menurut kebiasaan, adat kebiasaannya tidak mungkin baju sebanyak itu dibuat hanya dari sepotong kain. Sehingga ini membuat penjahit itu heran dan akhirnya bertanya. Faqala nuli dawuh tawa takon sapa khayyat lahu maring Abi Abdillah. Ya sayyidi duh Gusti, hadhihi syuqatu hadhihi utawi iki syuqah iku asyuqatu sak potong kain. Iku ma perkara tatimu kang sampurna apa hadhihi abadan ing dalem salawase. Faqala nuli dawuh sapa Abi Abdillah ngene. Faqala nuli dawuh lahu maring khayyat sapa asy-syaikhus syekh khaufal fitnati krana wedi fitnah qad tamat wa sampurna apa syuqah warama lan buang sapa Abi Abdillah lahu tawa balang sapa Abi Abdillah lahu maring apa lahu maring khayyat bibaqiha kelawan sekari-karine syuqah mintahtihi ing dalem ngisor-ngisore sapa ngisore syekh. Akhirnya dia bertanya, wahai Syekh Abi Abdillah At-Tawudi, secarik kain ini tidak akan selesai dijahit selamanya. Tidak akan pernah selesai dijahit selamanya. Maksudnya apa? Dipotong kok terus masih ada kainnya itu. Ini kira-kira ndak akan selesai sampai selamanya dipotong keluar terus. Dipotong keluar terus. Lalu beliau menjawab, Abi Abdillah At-Tawudi menjawab, karena dia khawatir kalau karomahnya itu terbuka, karomahnya itu terbongkar, sambil melemparkan kain kepada penjahit tersebut. Sudah selesai itu, sudah habis. Ini dulu pernah terjadi pada zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada Nabi itu dahar bersama-sama sahabat
suruh ngambil apa itu? Pupune apa? Kambing. Paha kambing itu paha depan, paha belakang atau paha depan ya. Itu kesukaannya Nabi itu makan itu kalau pupune. Sahabat tuh diutus oleh Nabi, tolong ambilkan. Sahabat yang disuruh ngambil pahanya kambing itu bingung, karena paha kambing belakang itu ya hanya 2, atau kalau depan ya hanya ada 2. Padahal sudah disuguhkan semua, itu sudah dihidangkan semua. Kok Nabi kemudian masih ngutus untuk mengambil paha lagi? Akhirnya sahabat tuh bertanya, bukankah paha kambing itu hanya ada 2 ya Rasulullah? Nabi menjawab, andaikan kamu ambil saja itu pasti ada. Andai kamu tidak bertanya dan kemudian kamu ambil, itu pasti ada lagi. Tapi zaman Kanjeng Nabi itu banyak kejadian semacam itu. Ada ketika menggali Khandaq ya, menggali parit di Madinah itu persiapan perang Khandaq. Ada sahabat yang tidak tega melihat sahabat-sahabat yang ro'an menggali parit itu, akhirnya dia pulang membuat makanan, padahal itu hanya tepung satu kalau di sini ya 1 canting begitulah. Kemudian setelah dikabarkan kepada Rasulullah, ya Rasulullah monggo sarapan di rumah saya. Nabi mengajak semua sahabat yang gotong royong membuat parit itu pulang ke rumah sahabat ini untuk sarapan. Itu kalau dinalar secara matematis itu tidak akan cukup 1 canting untuk sahabat yang banyak jumlahnya. Tapi Nabi membagikan makanan itu, 1 lewat dikasih, 1 lewat kasih. Semuanya sudah kenyang semua. Ada lagi yang belum atau ingin nambah? Oh sudah cukup ya Rasul, sudah kenyang semua. Itu makanan masih ada. Ini namanya karomah ya. Tapi kalau pada Nabi, terjadi pada Nabi, itu namanya mukjizat. Kalau pada wali itu namanya apa? Karomah. Nah ini Abi Abdillah itu juga begitu. Dia membutuhkan pakaian banyak tapi tidak punya uang. Hanya mampu membeli 1 potong kain. Potong kain itu dibawa ke penjahit, dipotong untuk baju 1 sudah cukup, potong lagi, buat baju lagi, potong lagi. Loh, ini padahal menurut kebiasaan kain 1 lembar itu tidak cukup untuk beberapa pakaian, itu tidak cukup. Tapi ini terjadi pada Abi Abdillah At-Tawudi itu. Tapi wali-wali itu tidak pernah ingin karomahnya itu ditampakkan, tidak pernah ingin. Jadi ini pertanyaannya penjahit, loh bukankah 1 potong itu tidak cukup? Ini ternyata dipotong kok terus ada, ini tidak akan selesai, dipotong terus ada terus ini. Akhirnya beliau mengatakan, sudah selesai, habis. habis. Makanya ya ini kalau bicara karomah itu ya ndak usah pakai nalar matematis. Kalau sudah namanya karomah itu ya percaya saja karena kita belum mengalami. Tapi ndak boleh kita mengingkari hanya karena belum pernah mengalami. Wah, Qatamat waroma fiat minta wakan nalan ono sapa ba'dul masyayikh sebagiane pira-pira guru iku layan tasibu orang ngadeg sapa ba'du li dzikrin krana dzikir wala li sholatin lan ora krana salat ala sajadatihi ing atase sajadahe ba'du fi khalwatihi ing dalem persepene ba'du illa wa yakhluqu
illa wa yakhluqu illa kejaba ndadekaken sapa Allahu Gusti Allah lahu maring ba'du ala sajadatihi ing atase sajadah ba'du wa tahtiha lan iku tetep ing dalem ngisore sajadati darohimu utawi pira-pira dirham darohimu jadatan kang anyar. Sebagian wali itu ada yang ngalami apa? Dia tidak melakukan zikir dan sholat di atas sajadahnya, kecuali Allah ciptakan baginya uang di bawah sajadahnya, uang yang baru. Jadi mereka kalau sholat, kalau zikir, wiridanku setelah wiridan buka sajadah ada uangnya. Setelah sholat di bawah sajadah dibuka ada uangnya. Dan uang itu masih keadaan baru, bukan uang yang lupa ditaruh di bawah kemudian dibuka ada, itu ya banyak. Kalau kamu juga bisa ngalami nyimpen uang di bawah karpet, lama lupa. Setelah bersih-bersih karpet di bawahnya ada uang 10.000. Oh, itu bukan karomah itu. Itu lupa menyimpan uang, kemudian ketemu dengan tidak sengaja. Wa kana lan ono iku lahu kedue ba'dul masyayikh sapa ailatun keluarga wa auladun lan biro-biro anak. Fakana nuli ono apa maksyaru auladihi akeh-akeh anake ba'du iku idharo au ing dalem nalikane padha ningali sapa aulad hu ing ba'du ya khudu halih ngalap sapa ba'du fit tawajjuhi ing dalem madhep li sholati maring salat wa dzikri lan maring zikir ya yahdikuna mongko padha ngupengi sapa aulad bihi kelawan ba'du yataraqabuna halih kang padha nginjen-nginjen sapa aulad ya nginjen-nginjen tu meneliti infisolahu ing pisahe ba'du fa idzam fasala nuli ing dalem nalikane pisah sapa ba'du iltaqatu mongko padha jumputi itu mengambil tilka darahima ing mengkono dirham. Ini ada sebagian ulama kalau sholat, kalau zikir di bawah sajadahnya itu ada apa? Uang yang baru. Lah, mereka itu rata-rata punya anak, punya keluarga. Sehingga mereka, anak-anak mereka itu ketika ayahnya itu sholat atau ketika ayahnya zikir, mereka bersiap-siap keliling di samping kanan kiri depan belakangnya. Setelah ayahnya itu selesai wiridan, ayahnya selesai sholat, mereka berebut membuka sajadah. Wah, ini uangnya. Diambil. Itu namanya yaltaqatu tilka darahim. Jangan kamu bayangkan penak piye wiridan gak gelem. Wiridane gak gelem jumputi duwite sregep. Faminhum iku setengah saking karomah. Faminhum kok faminhum ya. Ora faminhum. Faminhum iku setengah saking auliya utawa ba'dul masyayikh. Al-mukilu utawi wong kang ngidikaken. Wong kang ngidikaken itu apa? Ada sebagian wa minhum iku setengah saking aulad ngono. Al-mukilu utawa wong kang ngidikaken. Wa minhum iku setengah saking aulad al-muksiru tayung kang ngakehaken.
Artinya dari anak-anak mereka itu ada yang ngambil sedikit, ada yang ngambil dapat banyak. Wadawamulan padha nglanggengi sapa Wadawamulan langgengi sapa aulat ala dzalika ing atase mengkono-mengkono iltaqatu tilka darahim hatta tahaddatsu sehingga cerita-cerita sapa aulat bihi kelawan iltaqatu dzalika wasya'alan tumandang apa wasya'alan kuncara utawa sumebar apa al hadisu cerita fangkata amangka peket apa dzalika mengkono-mengkono dirham. Nah, karena mereka itu mengalami hal-hal seperti ini, mereka akhirnya gak bisa ngempet lesannya, akhirnya cerita pada orang lain, ayah saya itu kalau wiridan di bawahnya keluar uang, kalau sholat di bawahnya ada uang, dicerita-ceritakan. Akhirnya karena cerita-cerita itu menjadi tersebar, uang itu sudah tidak ada lagi. Jadi rata-rata wali itu kalau kebuka karomahnya minta mati atau minta disamarkan. Karomahnya itu disamarkan. Wa minha iku setengah sangking wa karomah ya. Ayang kasifa utawi yen to kebuka lahu kedue zakir. Lahu kedue zakir an hakikati masangking sejatine perkara. Yuridu kang ngarepaken sapa zakir. Isti'malahu ing amrih nggunakaken mah. Minato aminyatane panganan. Fayarifu nuli weruh sapa zakir halalahu ing halale ta'am. Min haramihi saking harame ta'am. Wah, di antara karomah yang keluar dari wirid dan dzikir itu adalah terbukanya hakikat apa? Hakikat sesuatu yang hendak digunakannya. Seperti misalnya makanan. Ia mengetahui makanan ini halal atau haram. Itu seperti yang terjadi pada Syekh Abdul Qadir Jilani ketika diberi hadiah oleh seorang qadhi berupa buah apel. Syekh Abdul Qadir Jilani itu tidak mau. Karena tidak mau dipaksa oleh qadhi yang memberi hadiah itu. Akhirnya dipecah apel itu, ternyata di dalamnya ada darahnya. Kenapa begitu? Karena apel itu ternyata dibeli dari uang yang tidak bersih. Jadi wali-wali itu ngerti ini makanan ini halal, ini makanan ini haram. Ada alat detektornya ya. Kalau haram itu mungkin begini. Itu ada loh di kitab apa saya lupa itu. Ada orang yang punya kemampuan, punya alat detektor halal haram itu. Kalau memegang makanan kok kemudian jarinya keluar air, itu berarti makanan itu haram. Kalau dipegang makanan itu kok ternyata jarinya tidak mengeluarkan air, berarti makanan itu halal. Halal. Kita kan tidak punya seperti itu. Kita itu makan apa saja terasa enak. Entah itu hasil curian, hasil korupsi dan lain sebagainya, pokok enak. Fayarifu min haramihi wa min mutasabihi lan saking serupane wa ta'am utawa subhate ta'am bi amaratin kelan pira-pira tanda. Ya jidu kang nemu sapa warid utawa zakir ha ing ma'amarat, ha ing amarat. Jadi mereka punya apa? Tanda-tanda. Ini tandanya makanan halal, ini tandanya makanan haram. Wa karamatu hadzal babi utawi pira-pira kramate iki bab iku kasiratun akeh. Latusa kang ora kena dihitung apa karomah. Ila annal mu'mina
illa annal mu'mina kejaba sak temene wong mukmin iku layam bagi ora sayukja apa ayak sidayen to nejo sapa mukmin ha ing karomat bisain kelawan suwiji-wiji min taatihi kang tetep saking taate mukmin wa illa dakhala lan yen to mlebu alaihi ing atase mukmin apa asyirku syirik al khafi kang samar wa maka apa wa muki wa ndindi wa ila dakhala wa mukira lan sandupaya wa mukira lan disandupaya apa bihi sapa bihi mukmin wal ayadu utawi nyuwun kareksa iku billahi kelawan Allah idhiya krana utawi karomah iku min jumlatima saking jumlahe perkara yajibu kang wajib apa ayyasfa yen to bersihaken yen to bersihaken sapa mukmin minha saking ma qalbahu ing atine mukmin inda dzikri kalimati tauhidi ing dalem nalikane zikir kalimat tauhid fal yakta mongko becik megata sapa mukmin iltifatahu ing noleh mukmin noleh ilaiha maring karomat bil kulliyati kelawan sekabehane wal yakun lan becik ana apa maksaduhu panggonan sejone mukmin iku ridha maulahu ridane Allah bendarane mukmin alladzi la khalfa kang ora ana ganti iku maujud lahu kedue ridhahu utawa kedue Allah minhu saking ma wala ginalan ora ana semuki iku maujud li makhlukin kedue makhluk anhu adoh saking ridhahu wa kasfal hijabilan ilange utawa kebukae hijab an ainai qalbihi saking mripat lorone atine mukmin hatta yatanazzahu sehingga bersih utawa bersihaken hatta yatanazzahu sehingga bersihaken sapa mukmin fi dzalikal khilali ing dalem mengkono kok khilali iki lho fi dzalikal jalali ing dalem mengkono Allah zat kang agung al-adimul misali kang ora ana padane wa bi jihati maulahu lan madepe wa bi wajihi lan kelawan madepe sawa wa wajihuhu lan madepe mukmin maulahu ing bendarane mukmin bi ajaiba lan pira-pira keajaiban wa asrarin lan pira-pira rahasia la yumkinu kang ora mungkin apa ayu abiro yen to nembungaken anha saking ajaib apa al-maqalu pengucap pengucap karomah seperti yang diceritakan tadi ya itu jumlahnya sangat banyak bahkan tidak terhitung. Namun sebagai orang mukmin kita itu semestinya tidak menjadikan karomah itu sebagai tujuan ketaatannya. Dia tidak boleh ingin terbang, ingin berjalan di atas air, kemudian wirid, ingin kebal dari senjata tajam, ingin pokoknya yang begitu-begitu itu loh, khariqul ada, tidak boleh itu jadi tujuannya. Apabila kita tidak menjauhi hal-hal seperti itu, maka akan terjangkit penyakit namanya syirik al-khafi. Syirkul khafi. Artinya apa? Syirkul khafi di sini itu melakukan ibadah tujuannya bukan karena Allah, naudzubillah min dzalik.
Kenapa dikatakan syirkul khafi? Karena hal itu termasuk hal yang apa? Hal yang harus dijauhkan. Karena apa? Karena kita sedang melakukan atau membaca zikir kalimat tauhid. Ini menjauhkan selain Allah, termasuk tujuan-tujuan pahala dan lain sebagainya. Lah hendaknya perhatian kita itu fokus pada kalimat tauhid secara total. Yang menjadi tujuan semata-mata hanyalah ridho Allah yang tidak ada gantinya. Yang pasti dibutuhkan oleh makhluk dan terbukanya hijab dari hatinya, yang apa? Hijab dari kedua mata hatinya. Artinya kita zikir itu ya wis mengharap ridho dari Allah agar tersingkaplah hijab dari hati kita dan membersihkan Allah, sehingga dalam kondisi seperti itu Allah itu menjadi diagungkan, dimuliakan, tidak dalam keadaan dibanding-bandingkan. Nah, kalau kita zikir dengan menyebut la ilaha illallah hanya ingin terbang, hanya ingin jalan di atas, berarti kalimat tauhid yang kita baca itu tidak sedang mengagungkan Allah, tapi bahkan kita membandingkan Allah dengan karomah yang kita harapkan itu. Nah, ini kan sama sekali tidak bisa bandingkan, tidak bisa dibandingkan. Ya, kalau disimpulkan itu apa? Kalau kita melakukan ketaatan, melakukan zikir, tujuannya selain Allah, maka kita akan kehilangan Allah. Padahal kalau kita kehilangan Allah tidak ada gantinya sama sekali. Makanya dalam Kifayatul Atqiya Imam Ghazali itu ngendikannya, likulli syai'in idza farraqatahu iwadun wa laysa lillahi in farraqata min iwadi. Likulli syai'in idza farraqatahu iwadun wa laysa lillahi in farraqata min iwadi. Apa artinya? Setiap sesuatu di mana kalau kita kehilangan akan ada gantinya. Tapi kalau kita kehilangan Allah, kehilangan ridha Allah, maka tidak ada satupun yang bisa menggantikannya. Allahumma iftah lana fi dzalika. Allahumma ya Allah, iftah bukalah lana kedua kita fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono al-fawaid. Wazid lan mungkin nambahi panjenengan na ing kita min fadlika saking kanugrahan panjenengan. Dunya ing dalem dunya wa ukhra lan ing dalem akhirat ya arhamar rahimin. Bijahi sayyidil awalin wal akhirin nabiyina wa maulana rupane Muhammadin Kanjeng Nabi wa ala ikhwanihi lan koncone Kanjeng Nabi minan nabiyina kang tetep saking pira-pira nabi wal mursalin wala jami'il malaikatil muqarrabin wa ila fadli hadhil kalimat lan maring kanugrahan iki kalimat utawa keutamaan iki kalimat wa malan perkara yahsulu kang hasil apa mah lidzakiriha kedue wong kang zikir hadhil kalimat nyatane minal fawaidi pira-pira faedah asyarrat apa asyartu aweh isyarah ingsun biqauli kelawan ucapan ingsun fi aslil akidati ing dalem pokoke akidah fa innahu ing lafat fa innahu yarolaha fa innahu satemene
fa innahu sak temene Allah wong utawa zakir iku yaro ningali sapa zakir laha maring fawaid minal asrori nyatane pira-pira rahasia wal ajaibu lan pira-pira keajaiban ma ing perkara la yadkhulu kang ora mlebu apa mah tahta hasrin ing dalem itungan utawa ing dalem prediksi utawa ing dalem kira-kira. Jadi kalau kita itu zikir karena Allah, dia akan melihat keajaiban-keajaiban dan rahasia-rahasia yang tidak pernah kamu bayangkan, yang tidak pernah kamu prediksi. Wa hadzal kalimatu utawi iki kalimat wa hadhihi wa hadza wa hadzal faslu utawi iki fasal ar-rabi'u kang kaping 4 huwa ya hadza iku akhiru sab'atil fusuli akhire pitu pira-pira fasal al-muta'alliqati kang berhubungan bi kalimati tauhidi kelawan kalimat tauhid. Ja'alna kang dadekaken ingsun ha ing kalimah sab'atan ing pitu tafaulan krana tafaul ki cara penake piye apa to ya tafaulan krana apa ya tafaul ngarep-arep ngono warajaan lan arep-arep minal maula saking Allah al-karimi kang mulya jalla wa ala ayyaj'ala yenton dadekaken sapa Allah ha ing kalimat lana maring kita wali jami'i akhibatina lan maring sekabehane pira-pira kekasih kita khisnan ing benteng khasinan kang kokoh wa hijaban lan aling-aling manian kang bisa nyegah minat ta'dibi saking siksa bisain kelawan suci-suci min darajatin nari saking pira-pira tingkatane neraka ashabi kang pitu kama anna khatamna kaya oleh satemene kita iku khatamna ngatamaken kita hadhil aqidata ing iki akidah wa syarahna lan jelasaken ingsun ha ing kalimat bihaqiki makna kalimati syahadati kelawan sejatine maknane kalimat syahadat loro. Jadi ada 7 fasal itu tujuannya apa? Semoga tiap-tiap fasal itu menjadi benteng bagi kita yang dapat mencegah dari siksa api neraka yang tingkatannya ada 7. Narju Arab ingsun bihi kelawan bihi kelawan Allah narju Arab kita bihi kelawan sarah ya utawa ya bihi kelawan sarah ya sarah iki mulu syarahna utawa apa mbok balekno ning khatamna ya kena tapi sarah ya kena min maulahu jalla wa ala ayakhtimah yen to mungkasi sapa Allah lana maring kita wali jami ahibatina wa akhawatina fid dini ing dalem agama bi afdali darajatil imani kelawan luweh utama-utamane derajat iman wa bijam wa yajma'ulan ngumpulaken sapa Allah syamlana apa syamlana ya wasam lahum ngene syamlana lho kok ngono perenca kita wasam lahum lan perenca-perencane akhibatina ithral mauti ing dalem sause kematian ma'a auliyaihi sartane pira-pira kekasih Allah al-muqarrabina kang parek kabeh baina ahli naimi ing dalem antarane ahline pira-pira nikmat al-muqimi kang langgeng kang apa kang kontinu kang istiqomah warauhi waraihan warauhilan kela apa
waraihan lan kejembarane rizki, kejembarane rizki, kejembarane rahmat, kejembarane rahmat. Udah, ini habis ya, ini besok terakhir khataman. Khataman ini isinya doa-doa munajatnya Imam Sanusi. Nah, tak baca Arabe tok atau dikatamno saiki. Khatamno saiki tak waca Arabe tok. Nggak usah, besok saja ya. Wal nakhtim hadza syarhal mubaraki insyaallah bi ad'iyatin mubarakatin. Fanaqulu Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'alam tanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.